Kev kaj siab xyiv fab thiab kev lom zem mas sib txawv no. Kev kaj siab thiab xyiv fab mas yog yam uas peb sawv daws ntshaw kom peb muaj txhua leej txhua tug. Qhov no mas nws yuav nrog peb nyob mas nws yuav txhawb rau peb lub neej kom zoo zuj zus tuaj. Qhov no yog kev kaj siab xyiv fab. Ho yog qhov kev lom zem mas nws tsuas yog kev mooj lossis lom zem ib nyuag vuag xwb. Yus xav hais tias ua qhov no mas tej zaum yuav xyiv fab, tej zaum yuav kaj siab, tiam sis tej zaum nws tsuas yog kev lom zem xwb. Yus ua ib nyuag pliag xwb, lom zem kawg nkaus, yus tham hluas nkauj, txoj kev uas nyiag tham nyiag noj nyiag ua li no mas lom zem kawg nkaus no, nws lom zem heev li, mooj heev li. Thaum yus mus nyiag ua li no mas nws tsuas lom zem ib nyuag vuag ib nyuag pliag xwb. Tiam sis peb paub hais tias tus uas hlub peb, yus tus poj niam, yus tus txiv, yus tus txij nkawm mob siab kawg nkaus li na. Dhau los ntawm yus txoj kev lom zem, tiam sis yus tsis paub tias yus tus hlub, yus tus txij nkawm mob siab npaum li cas. Tom qab uas yus dhau yus txoj kev lom zem lawm, yus mam li tig los xav tig los saib, tej zaum ntshe ib txhia lub neej lub siab lub ntsws twb tawg tag, txoj kev xav zoo txoj kev hlub twb tsis zoo li qub li lawm. Tu siab tshaj plaws rau ib txhia, thaum uas yus txoj kev lom zem twb dhau tag, yus mam li los huas yus lub neej, yus lub neej twb tawg tag, sib nrauj sib tso tag. Qhov no yog ib qhov uas kev lom zem muab ua yus txoj kev kaj siab txoj kev xyiv fab, yus lub neej dub cuab tawg tag. Txoj kev lom zem nws tsuas yog ib vuag xwb. Thov kom peb sawv daws thim xav hais tias kev lom zem thiab kev kaj siab yog dab tsi tiag no. Thov kom peb huas rau txoj kev kaj siab xyiv fab zoo dua, peb txhob mus huas txoj kev lom zem, nws tsuas yog ib nyuag vuag xwb.